kubwiza wa mugani mumva muturanye ngo bafashe irembo wabo. Muraturanye murabaturanye. Turaturanye ngo bafashe irembo wabo. Ariko maze iminsi mbone wabo hari ibirori byinshi cyane, haza ibirori n'ibirongoranwa. Ariko sinzi niba byari irembo. Oya. Ugiye kubona abantu barashuranye bambaye imikenyero. Gusa maze iminsi haza ibintu hari wabo nyine mu rugo rwabo. Hari ibintu by'ibirori n'ibirongoranwa bicicikana. Banza papa baramuhaye indiranka. Ari ba celebraga. Ako nabataragutumiye. Kandi uri umuturanyi. Se gufata irembo. Baratumira. Yego. Oya. Gufata irembo. Musoni. Si ibirori gufata irembo. Abari ibirori. Baratumira. N'abantu bo muri famille bakeya. Ngo nago bagutumiye. Bira gufata irembo ni kimwe nko kuvuga ngo umuntu yagiye mu rubohero. Nose ajya abantu benshi mu rubohero. Rubohero se kandi ibyo bije mu biti. Wagiyeyo? Mba mbyumva muri bridal shower. Rega nawe ngo bari urubohero buri mu Kinyarwanda cya nyacyo. Buri bridal shower muri roko Kinyarwanda urubohero. Ko bajyayo bakareba ngo umuntu yameze gutya cyangwa ameze gutya, niba ngo yaragwije cyangwa ataragwiza.